Ungur íslenskur maður sem veiktist af geðsjúkdómi á ferðalagi í Bandaríkjunum hefst nú við þar á götunni. Fjölskyldan fær enga aðstoð við að koma honum heim og óttast líf hans. Það sem eftir af heilbrigðiskerfinu gæti hrunið á næstu klukkustundum að sögn heilbrigðisyfirvalda á Gaza. Stúdentar og starfsfólk gengu út úr Amsterdam háskóla til að mótmæla meðferð á stuðningsfólki í Palestínu. Útlendingastofnun hafnaði í dag beiðni nígerískrar konu frest á brottvísun hennar vegna veikinda. Dómsmálaráðherra segist hvorki meigan í hafa forsendur til að breyta afgreiðslu einstakra mála. Stjórnvöld voru sökuð ómennsku á Alþingi í dag. Þegar allir hafa eignast það sem allir þurfa að eiga þá skilar það sér jafnan í góða hirðin. Honum berast alltaf 10 tonn á dag sem langt meira en fyrir ári. Eftir 40 ára þjónustu á Íslandsmiðum heldur aflaskipið Jón Kjartansson í sína hinstu för. Skipið eru dregið til Danmerkur í brotajárn. Komið sæl. Móðir ungs mann sem veiktist af geðsjúkdómi í fjölskylduferð í Bandaríkjunum segist allstaðar koma lokuðum dyrum við það að fá aðstoð fyrir son sinn. Ungi maðurinn núna á götunni í Kaliforníu og móðirinn hefur þungar áhyggjur af öryggi hans. Svanhildur fór með börni sín 2 til Kaliforníu í janúar í fyrra. Það sem átti að vera skemmtiferð snerist fljótlega upp í andhverfu sína þegar eldra barni 23 ára gamall piltur fór að hægða sér öðruvísi en venjulega. Og ég held að væri eitthvað að elta hann. Honum fannst að væri eitthvað á eftir honum í raun og veru og var að kíkja út gluggann mikið og var með miklar áhyggjur, var hann mjög stressaður, mjög hérna órólegur. Og við vissum ekki hvað var að gera. Hafði hann sýnt eitthvað svona hegðun áður? Alls ekki, ekkert svo leis. Hann var bara orðin eitthvað allt annar. Veist, ég fer bara í sjokk þegar ég hugsa um þetta. Hann er farinn að loka sig inn í eitt herbergi. Þar sem hann er að kíkja út gluggann og heldur að sé ykkur að koma á eftir honum. Hegðunin ágerðist og loks á Svanhildur ekki aðra leiðina kalla til aðstoð. Læknar og lögregla kom á staðinn og fluttu hann í handjárnum á sjúkrahús þar sem hann var greindur með geðklofa. Þar sem pilturinn er lögráða fékk hún takmarkaðar upplýsingar heilsufar hans, hún sendi yngra barni úr landi og fór daglega á sjúkrahúsið en pilturinn neitaði að hitta móður sína eða nokkurn annan. Áður en þau fóru kefti Svanhildur ferðatryggingu og gekk sérstaklega úr skuggum að tryggingin næði yfir sjúkrahúsvist og lét spítalann fá öll gögn frá tryggingafélaginu. Annað kom þá á daginn. Eftir að hafa dvalið á sjúkrahúsinu í 2 vikur var piltunum vísað þaðan þar sem tryggingafélag þeirra hér á landi neitaði að greiða fyrir sjúkrahúsvistina og meðferðina vegna þess að andleg veikindi væri að ræða. En ekkert kemur fram í skilmálum tryggingafélagsins að ekki sé greitt fyrir meðferð við slíkum veikindum. Ég las hana vel og vandlega á hann í fór, það stóð ef hann lendir á sjúkrahúsi, ef það eru veikindi, svo ég held að þetta myndi náttúrulega falla undir veikindi. Svanhildur fekk fyrst að vita af útskriftinu þegar hún kom á spítalann og var sagt að hann væri ekki lengur þar. Ég og bróður minn á þessu tíma, hann hjálpa mér að byrja að leita á honum og við förum og leitum á honum út allt. Svanhildur tókst að hafa upp á syni sínu með því að skoða færslur á debetkortareikningi hans sem hún hafði aðgangað. Svo ég byrjaði að búa til götukort hverja einstu færslu og sá þá í hvaða svæði hann hélt sér. Hversu oft hefur þú séðan eða fundið hann síðan það gerðist? Ég sjálf séðan 3-4 sinnum þar sem ég fylgst með honum en hann horfði alltaf á mig eins og ég væri bara ykkur ókunnug, ekki mammas. Dvalaleyfi Svanhildar í Bandaríkjunum rann út eftir nokkra mánuði og hún þurfti að fara á landi en hefur farið aftur út til að leita sona síns. Hann hefur haldið til á götunni síðan hann var útskrifaður af sjúkrahúsinu en fært sig seti í aðra borg. Hún hefur víðan leita eftir aðstoð og ráleggingum en segist allstaðar hafa komið að lokuðum dyrum. En þú hefur verið í samskiptum við tryggingafélagið ykkar eftir að þú komst heim. Já. Þú hefur sýnt þeim sjúkrahúsreikninga og gögn frá spítalanum hans veikindi. Hvaða svör fékkstu? Í raun og veru kom bara svarið að því þetta eru andleg veikindi að þá er það
bara engin trygging að fá. Ertu hrædd um hann? Á hverjum einstu degi. Fólk heldur áfram að flýja út í óvissuna frá borginni Rafa á Gaza. Heilbrigðisyfirvöld þar segja að það sem eftir á heilbrigðiskerfinu geti hrunið á næstu klukkustundum. Á einni viku hafa 360.000 flúið frá austurhluta Rafa til annarra svæða á Gaza. Síðasta mánudag hóf Ísraelsher harðari árásir á borgina. Í morgun gerði herinn stórskotaliða og loftárásir á Rafa. Þá hefur Ísraelsher snúið aftur til Jabalia og Norður Gaza og hefur fólk neyðst til að flýja þaðan. Samkvæmt heilbrigðisráðuneytinu á Gaza gæti það sem eftir af heilbrigðiskerfinu hrunið á næstu klukkustundum vegna olíuskorts. Olían bráðnauðsynleg fyrir heilbrigðisþjónustu, ekki aðeins sem bensín fyrir sjúkrabíla, heldur líka til þess að framleiða rafmagn sem heldur sjúkrahúsum gangandi. Fleiri en 35.000 hafa verið drepin á Gaza frá 7. oktober, þar af 14.500 börn. Samkvæmt stjórnvöldum þar. Í dag myntust Ísraelar þeirra sem hafa fallið í átökum og verið drepin í árásum. Frá þessum degi í fyrra eru það 766 hermenn og 834 almennir borgarar. Það var hrópað að Benjamin Netanyahu forsætisráðherra Ísraels þegar hann hélt ávarp í Jerúsalem í morgun. Just wanted to emphasize to Prime Minister Netanyahu his responsibility for what happened here on October 7th. Háskólamótmæli til stuðnings Palestínu hafa færst í aukana í Hollandi. Í dag gengur bæði stúdentar og starfsfólk Amsterdam háskóla út til að mótmæla viðbrögðum skólans við mótmælum. And we want to call upon the university's board to in the future enter negotiations and discussions rather than immediately calling the police. International law is being taught here. We have a center for genocide studies on this campus. And then when there is a genocide unfolding, there is impunity and no response. We need our institutions to step up, stop doing harm and stop being complicit. Þingmaður Pírata sakaði stjórnvöld á Alþingi í dag ómennsku fyrir að vísa þremur nígerískum flóttakonum úr landi. Dómsmálaráðherra segist ekki hafa heimild né forsendur til að breyta afgreiðslu og niðurstöðu einstakra mála. Flóttakonurnar voru handteknar fyrir helgi og úrskurðaðar í gæsluvarðhald fram að brottflutningi. Konurnar sem koma frá Nígeríu sóttu hæli hér á landi á grundvelli mannúðarsjónarmiða en þær segjast vera þolendur mansals. Umsóknum þeirra var hafnað og voru þær án húsnæðis og framfærslu hér á landi í tæft ár. Ein þeirra fór fram á frestun brottvísunar vegna veikinda en útlendingastofnun hafnaði þeirri beiðni í dag. Konurnar verða því sendar úr landi í kvöld. Andrés Ingi Jónsson þingmaður Pírata spurði dómsmálaráðherra út í málið á Alþingi í dag. Hann sakaði stjórnvöld ómanneskjulega málsmeðferð. Hugsið ykkur grimdina. Hugsið ykkur ómennskuna í framferði stjórnvalda. Þetta eru sömu stjórnvöld og segjast hafa það að stefnu að veita þolendum mansals aðstoð, stuðning og vernd. Hvernig það stuðningur og aðstoð við þolendum mansals að kippa undan þeim fótunum? Hvernig það stuðningur við þolendur mansals að brottvísa þeim í nákvæmlega sömu aðstæður og þær eru að flýja? Ráðherra sagðist ekki geta tjá sig einstök mál sem hlotið hefði meðferð bæði hjá útlendingastofnun og kærunefnd útlendingamála. Stefna stjórnvalda væri hins vegar að auka brottflutning þeirra hælisleitenda sem hefðu fengið synjun. Hjá útlendingastofnun sem og kærunefnd starfar hópur af fagfólki með sérþekkingu á þessu málaflokki sem að ég ber traust til. Ég hef því hvorki heimildin nýja forsendur til að taka fram fyrir hendurnar á þeim varðandi meðferð einstakra mála eða breyta niðurstöðum þeirra. Ekkert lát á mótmælum gegn lögum erlenda erindreka í Georgíu. Fólk óttast að landi færist nær Rússlandi og fjær aðild að Evrópusambandinu. Búist við loka samþykkt þingsins á morgun. Mótmælt hefur verið stanslaust í Georgíu síðan 17. apríl. Lögin umdeildu kveða áum að félagasamtök og fjölmiðlar sem fá yfir 20% tekna sinna frá útlöndum skuli vera skráð sérstaklega.
Svipuð lög hafa gilt í Rússlandi síðan 2012 og hafa stjórnvöld nýtt þau til að þjarma að andstæðingum sínum. What we are observing now is a typical Russia. So not only the brutality of police but also how the MPs are behaving. So fólk mótmælti við þinghúsi í Tbilisi í alla nótt þrátt fyrir rigningu. They are violent and they are using this picket people and police against people. They beat it already 3 or 4 people and trying to arrest them, all of those young people actually. Sometimes they are children when they are beating them, so it's just violent. Lögin voru samþykkt eftir 3. umræðu allsherjarnefndar þingsins í dag og tók umræðan innan við mínútu. Talið að þingið samþykki lögin á morgun. Georgía hlaut stöðu umsóknarríkis í Evrópusambandið í fyrra. Mótmælendur óttast að lögin geti hamlað inngöngu landsins í sambandið. Ríkisstjórnin hefur sagst vera hlynnt inngöngu. Gagnrýnendur óttast aftur á móti að stjórnvöld sé að styrkja tengslin við stjórnvöld í Rússlandi. Helsti bakhjarl stjórnarflokksins, georgíska draumsins, milljarðamæringurinn Bitsina Ivanisvili, sakar mótmælendur að skipuleggja uppreist og vera handbendi erlendra afla. Lögreglan á Suðurlandi verst allra frétta af rannsókn á meintri frelsissviptingu, líkamsárás og fjárkúun í heimahúsi í Reykholti í Biskupstungum. Máli kom upp í lok apríl og voru 3 karlmenn og 1 kona handtekin, öll með íslenskt ríkisfang. Gæsluvarðhald þeirra var framlengt á föstudag til 24. maí. Maðurinn sem brotið var á með maltneskt ríkisfang og hefur búið á Íslandi í á annan áratug. Samkvæmt heimildum fréttastofu var manninum haldið í gíslingu í nokkra daga, gengið í skrokk á honum og peningar teknir af honum. Fjölmargar sögur fara af meðferð geranda á manninum meðan annars að hann hafi verið sendur úr landi. Lögreglan staðfestir ekkert og segir málið í rannsókn. Nýr varnarmálaráðherra Rússlands er sérfræðingur í efnahagsmálum. Fráfarandi varnarmálaráðherra hefur verið lækkaður í tign og falið að leiða öryggisráð landsins. Í stað Sergei Shoigu verður Andrei Belousov varnarmálaráðherra Rússlands. Hann er 65 ára og hefur síðustu ár verið ráðgjafi Rússlandsforseta í efnahagsmálum og gegnt embætti varaforsetisráðherra. Vangaveltur hafa vaknað mögulegt reynsluleysi nýja ráðherrans í varnarmálum. Talsmaður stjórnvalda segir að varnarmálaráðherra landsins þurfi að vera opin fyrir nýsköpun innan hersins og framsæknum hugmyndum. Для создания условий по экономической конкурентоспособности. И вот именно поэтому президент остановился на кандидатуре Андрея Рымича Белоусова. Фрауфаранди варнармаларафера ætlar ekki að setjast í helgan stein. Hann verður formaður öryggisráðs Rússlands. Nikolai Patrushev, sem gengt yfir þeirri stöðu, hverfur til annarra starfa. 2 of the 4 top people in the country and the government running the war at the same time without any real prior warning at a time when there's a counter-offensive going on in northern Ukraine. I find it really quite impactful and surprising. But we will see in the next few days how it plays out. Shoigu var náinn bandamaður Vladimirs Pútins forseta Rússlands og fóru þeir saman í ferðalög. Hann hefur gegnt stöðu varnarmálaráðherra síðan 2012. Leiðtogi Wagner hópsins Yevgeni Prigozhin var ósáttur með ganginn í allsherjarinnrás Rússlandshers í Úkraínu og gerði uppreisn í fyrrasumar þar sem hann krafðist þess að Shoigu yrði vikið úr embætti. Við því varð Pútín ekki og þá var talið að Shoigu hefði styrkt stöðu sína. Pútín hóf svo sitt 5. kjörtímabil á forsetastóli á dögunum og fljótlega fór á kreik orðrómur brotthvarf Shoigu úr embætti. Hlutum sem góða hirðinum berast hefur fjölgað 40% frá apríli fyrra. 7-10 tonn berast á hverjum degi. Já, svona gerði amma mín, þetta var mjög vinsælt og orðið aftur vinsælt, þessi verk sko, og eru komin svolítið aftur í tísku. Unga fólk að kaupa svona útsaumuð verk. Ýmislegt gengur í endurnýjun lífdaga í góða hirðinum. Það sem einu sinni var, orðið aftur, þó ekki allt. Það ótrúlegt magna bókum að berast til okkur og það raunni takmarka hversu mikið við getum tekið á móti, þannig að því miður þá erum við að lenda í því að þurfa að henda bókum. Og
og það bætist í ár frá ári. Ég tölum að segja að það 40% aukning við miðum við apríli fyrra. Þannig að það eitthvað að gerast. Þeir segir nokkrar tilgátur á lofti hvað valdi, til dæmis miklir búslóðaflutningar fólks frá Grindavík. Líka bara meiri meðvitund að henda ekki góðum og flottum hlutum í ruslið, heldur að koma þeim áfram í endurnotkun, ég held að sé svona bara meiri umhverfis meðvitund. Vindungur af því sem best til góða hirðisins telst vera drasl sem ekki hægt að selja. Þannig að við erum alltaf að hvetja fólk til þess að setja bara eitthvað sem í lagi og svona nokkuð góðu standi. Nota þetta ekki sem ruslagáma. Þegar allir hafa eignast þar sem allir þurfa að eiga, þá skilar það sér jafnan í góða hirði. Fyrir áhuga sama fæst fótanu tæki fyrir 1500 kall. Við sjáum það til dæmis að ketilbjöllunar sem allir voru að kaupa hitti fyrir drengurann, þar eru byrjar að koma. Og gámatnir halda áfram að koma, hlaðnur upp í topp, þrír á dag frá sex endurvinnslustöðum. Þetta eru 7-10 tonn á dag. Ástór Magnússon kveðst vissum að hann geti fengið viðtal við Vladimir Putin, Rússlands forseta, verði hann kosinn forseti Íslands og samið frið í Úkraínu. Þetta kemur fram í viðtal við Ástór í forystusætin sem sýnt verður í kvöld eftir Kastljós. Þar verður rætt við alla forsetaframbjóðendur næstu vikur fram að kosningum. Ástór hekur líka á friðarumleitanir milli Ísraels og Palestínu. Við erum með verkefni hjá Friði 2000 sem er Alþingi í Jerúsalem. Og hugmyndin þar er svo að það sé sett upp svona umræðu vettvangur í Jerúsalem sem fólki af svæðinu getur komið byrjað að ræða málin. Það er eitthvað sem við þurfum að leysa líka. Ég held að það muni reynda að taka eins lengri tíma en Úkraínu deilan. Ég held að hún sé frekar einföld að leysa hana. Ég held það. Eitt aflahæsta skip íslenska flotans fyrr og síðar leggur brátt í sína hinstu för eftir meira en 40 ára þjónustu á Íslandsmiðum. Enginn vildi kaupa Hólmaborgina sem síðar fekk nafnið Jón Kjartansson og því er skipið á leið í Brotheyjarn. Jón Kjartansson hefur beðið örlaga sinna við bryggju á Reyðarfirði en 5 ár eru síðan skipið landaði síðast. Það var smíðað í Svíþjóð árið 1978 og innréttað í Danmörku. Skipið hét upphaflega Eldborg en síðar Hólmaborg. Í Póllandi voru gerðar talsverðar breytingar á skipinu. Auk lengingarinnar var settur nýr hvalbakur á skipið og sett í það nýtt sjókælikerfi. Hólmaborgin er eftir breytingarnar stærsta loðnuskip landsins. Þetta er eins og allt annað skip. Heldur þetta komin til með að borga sig að veiða í svona stór skip? Það er hljótt að vera. Þetta skip er búið að vera stærsta fiskskip Íslendinga í mörg ár. Það er bara tiltölulega nýslegið, það burði að geta hann þar að segja, ber 2400 tonn núna, bara tíma 2700 tonn. Ætli það, svo burði að geta það ekki bara verið slegið þegar beitir kom inn í íslenska flotan fyrir nokkrum árum síðan. Það hefur landað svona rúmlega 1,5 miljónu tonna. Það er bara, ætli það sé ekki öðru sæti, munar einhverjar örfám tonnum á þessu skipi og stóra bergi. Það er Hólmaborgin frá Eskifirði sem er á leiðinni hér inn í Siglufjörð með ríflega 1500 tonna síld í bræðslu. Er það ekki nýtt Íslandsmet? Jú, allir það ekki. Það er það í einum farmi. Við vorum nú búin að vera svolítið óhefni fyrir daginn. Það var leiðindar kaldir svona erfitt við hann eiga og ákvaðum að prófa að taka eitt svona í miðan kökkinn og ég maður alltaf ekki að trúa þeim. Við fengum 850 tonn. Í stórum vertíðum kom sér vel að eiga svo öflugt skip með stóra tanka. Ég held að þetta skip einu það með sem er svona seint slegið. Ég held að við fiskað rúmlega 90.000 tonn eitt árið. Þegar stór lónuvertíð var á kolmunni og síld og alls konar. Búið að skila miklu á þessum tíma, þessum rúmlega 40 árum sem það hefur verið drift. Margt hefur breyst síðan skipið var smíðað og Jón Kjartansson er orðinn úreldur. Það er búin að reyna að selja því mörg ár til áframhaldandi notkunar. Til fiskveiða helst, en þetta er gamli tíminn og það er ekki mikil eftirspurn eftir svona skipum í dag. Full stórt kannski fyrir vanþróðari fiskveiði þjóður. Dráttarbáturinn Grettir Sterki er komin austur og dregur skipið til Danmerkur. Þar verður allt nýtilegt rifið úr svo sem vél og gír. Síðan verður skrokkurinn hakkaður niður og verða það síðustu verðmætin sem Jón Kjartansson skilar, 1600 tonn af brotajárni.
Og Baldvin, þið ætlaði að velta fyrir ykkur forsetakosningunum í Kastljósi í kvöld, ekki satt? Jú, ég fæði til mín Ragnhildi Helgadóttur sem er prófessor og rektor Háskólans í Reykjavík og Bergeppa sem er rithöfundur og fyrirlesari. Við ætlum að taka svona punktstöðu í baráttunni. Við ætlum að velta fyrir okkur hvort að embættið hafi þróast eitthvað eða breyst frá 2016, aðeins að velta fyrir okkur umræðunum embættið, hvaða áhrif það hefur og svona margir ólíkir miðlar eru að fjalla um þessar kosningar og svona kannski hvort að það hentar kannski kosningum eins og kosningum embættið forsetans sérstaklega vel. Við sem ekki því, takk fyrir þetta Baldvin og við ætlum hins vegar núna að líta til veðurs. Á morgun þá berst lítil hæð yfir landið því það útlit fyrir fremur hæga vestlæga eða breytilega átt og það birtir víða til með fallegu veðri. Sunnanlands gætu þó orðið dálitlar skúrir líkt og var í dag, hitinn verður yfirleitt á bilinu 6-12 stig við daginn. En Rafn Guðmundsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðurhorfur næstu daga að loknum íþróttafréttum sem Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sér um í kvöld. Valskonur eru aðeins einum sigri frá því að verja Íslandsmeistaratitil sinn í handbolta. Valur getur með sigri á Haukum á fimmtudag tryggt sér titilinn. Íslandsmeistarar Víkings eru einir á toppnum í bestu deild karla eftir sigur á FH í toppslag í gær. Arnar Gunnlaugsson þjálfari Víkings var í glerbúri á meðan leik stóð. Og það er ekkert nema 8 leikir á Íslandsmótunum í körfubolta. Þetta var fleira í íþróttum hér eftir fréttir. Og þá ætlum við að renna yfir helstu fréttir kvöldsins. Ungur íslenskur maður sem veiktist af geðsjúkdómi á ferðalagi í Bandaríkjunum hefst nú við þar á götunni. Fjölskyldan fær enga aðstoð við að koma honum heim og óttast líf hans. Það sem eftir á heilbrigðiskerfinu getur hrunið á næstu klukkustundum að sögn heilbrigðisyfirvalda á Gaza. Stúdentar og starfsfólk gengu út úr Amsterdam háskóla til að mótmæla meðferð á stuðningsfólk í Palestínu. Útlendingastofnun hafnaði í dag beiðni nígrískrar konu frest á brottvísun hennar vegna veikinda. Dómsmálaráðherra segist hvorki mega né hafa forsendur til að breyta afgreiðslu einstakra mála. Stjórnvöld voru sökuð ómennsku á Alþingi í dag. Þegar allir hafa eignast það sem allir þurfa að eiga þá skilar það sér jafnan í góða hirðin. Honum berast alltaf 10 tonn á dag sem langt meira en fyrir ári. Eftir 40 ára þjónustu á Íslandsmiðum heldur aflaskipið Jón Kjartansson í sína hinstu för. Skipið verður dregið til Danmerkur í brotajárn. Þessum fréttatíma að ljúka og nú komið að íþróttum veðri og Kastljósi og svo minnum við á fyrsta þáttinn á forystusætinu klukkan 8. En nýjustu fréttir má alltaf finna inn á rúf.is. Næstu fréttatímar í útvarp og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld. Við sjáumst þá. Sæl að sinni. Á RÚF í kvöld. Forsetakosningar 2024 forystusætið. Viðtalsþættir þar sem frambjóðendur til embættis forseta Íslands eru kynntir. Máttu borða þetta? Sykursýki á Íslandi. Heimildamynd sykursýki á Íslandi sem hefur verið í hvað hröðustum vexti